Veteranu rezisténsia Gregório da Cunha Saldanha kritika espozisaun restaurasaun independénsia, tanba la reprezenta kontribuisaun frente klandestina, diplomátika no Igreja Katólika iha luta libertasaun Timor-Leste. Dala barak ona Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hanesan mós ema importante iha luta rezisténsia nian, hateten beibeik ona katak luta ida-ne'e povu nian. Maibé iha realidade buat ne'ebé akontese la hatudu saida mak Primeiru-Ministru hatete. Ita bele haree ida-ne'e iha espozisaun iha tasi-ibun Portu Dili, ne'ebé hatudu liu fotografia ema boot sira de'it, maibé la reprezenta kontribuisaun frente klandestina, juventude rezisténsia no Igreja Katólika iha luta libertasaun nasionál. Tanba ne'e iha nia rezidénsia Kulhun, Gregório Saldanha hateten, espozisaun ne'e la reprezenta realidade kompleta luta povu Timor-Leste nian. Festa ida-ne'e la lori satisfasaun ne'e mai povu Timor-Leste, liuliu ba ema rezisténsia, ha'u hanesan ema husi parte seluk-seluk ne'e, husi kolega sira hotu, ami sira uluk hamutuk iha frente klandestina. Kala ha'u la'o uitoan iha portu nian, Portu Dili nian, ha'u haree fotografia ida por ida, parte kareta tun la'o haree por ida. Ha'u haree iha diskriminasaun fali ne'e. Ya. Porque ema hotu hatene, até ke mundu tomak hatene, luta Timor-Leste nia frente tolu importante ne'e. Frente armada, frente klandestina, frente diplomátika ne'e, frente esterna ne'e. Agora, frente klandestina hanesan ponte de ligasaun. Imajina ponte la iha, hanesan. Ema labele liu husi sorin ba sorin. Informasaun, orientasaun, apoiu sira labele hetan kuandu ponte ne'e la iha. I ha'u haree, ha'u laran susar loos, tek laran kanek ne'e. Iha ne'ebá fotografia sira-ne'e mak iha frente armada ne'e de'it. Ha'u hakarak hatete ne'e katak ita-nia maun sira iha frente armada la hatene buat ida, sira la sala ne'e. Sira, ha'u fiar katak sira la konkorda buat ida-ne'e. Ha'u protesta, kontesta, maka komisaun ordenadora, ka ministériu ne'ebé maka halo konta ba serimónia ida-ne'e. Orientasaun sira-ne'e sala, pode ser ha'u-nia konkluzaun, ha'u-nia análize, depois ha'u análize, konklui katak ema sira halo servisu ida-ne'e, maka tau fotografia sira halo diskriminasaun, la iha balansu ne'e, haluha tiha frente klandestina, frente diplomasia mós, ne'e hatudu katak sira halo negasaun ne'e, halo negasaun ba istória Timor-Leste nian. Gregório ne'ebé ho naran kódigu Moris ne'e mós akresenta, foin haree fotografia sira iha Portu Dili nian, sente diskriminasaun ba frente klandestina no diplomátika. Portantu, sé mak responsabiliza buat ne'e, tenke asume responsabilidade. Porque tinan ida mak ha'u haree buat ne'e diferente loos, ne'e? Tinan seluk-seluk la hanesan ne'e. Ne'e negasaun ba istória, ba faktus konkretus sira, faktus istórikus sira, ke ema kontribui la'ós de'it, kontribui ba vota ne'e de'it, ne'e. Prosesu naruk mai, vota ne'e hanesan pontu desizivu ne'e tempu ikus, 99. Ne'e kuandu reformasaun iha ona ne'e, ita livre ba vota. Mas tempu ba kotuk ne'e difisil halimar. Tanba sira ita haluha buat sira-ne'e. Ne'e ita haluha ita-nia istória. Kuandu ita haluha ita-nia istória, ne'e negasaun, ne'e, ba faktu sira, ba kontribuinte sira, ema sira kontribui ba luta naruk ida-ne'e ke dala ruma ita haluha sira. Portantu, ami hanoin, maluk sira-ne'e uluk be izoladu hela, sira luta iha frente klandestina, totalmente klandestina ne'e, sira-ne'e tenke halo rekoñesimentu ba sira ka. La'ós de'it fó medalla ba sira de'it, fó osan de'it sira la, istorikamente tenke rekoñese. Loron boboot sira-ne'e, tenke tau sira orgullu ba sira ka, koitadu ne'e. Sira agora ita la haree sira nafatin sira, ita haree sira-nia oin, sira subar hela de'it, izola nafatin. Nusá mak ita izola tan sira ho faktu sira-ne'e? Governu tenke haree asuntu sira-ne'e. Ministériu kompetente maka organiza selebrasaun ida-ne'e, tenke haree pelumenus foto sira-ne'e tau netik sira ba ka. Nia mós husu governu liuliu komisaun organizadora sira atu fó rekoñesimentu ba ema sira ne'ebé iha luta klandestina no Igreja Katólika nia kontribuisaun durante rezisténsia. Igreja mós parte de kontribui luta ne'e. Uluk ne'e sé mak brani subar ami, subar ita, joven sira uluk. Imi-nia maun-alin sira uluk, ami-nia kolega sira uluk ne'e, ami sira hamutuk ne'e. Só igreja kontribui, mezmu ke igreja bandu husi amu bispu sira uluk husi igreja, ierarkikamente bandu padre ba polítika, mas padre sira halo, tanba ne'e sira-nia kontribuisaun, sira-nia obrigasaun. Hanesan Timor nia oan sira tenke halo, sira eduka ema halo polítika. Kontribuisaun igreja boot loos. Subar líder sira, kontribui dokumentus informátikus, informasaun sira, lojístiku, motór barak. Relasiona ho espozisaun ne'ebé hamosu lamentasaun husi públiku, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral la halo klarifikasaun. Lae, Exelénsia, ami konfirma lalais kona-ba imajen sira iha espozisaun Portu Dili nian, iha lamen. Imajen sira iha espozisaun Portu Dili nian. Ne'e la iha ligasaun ho ida-ne'e. La iha ligasaun ho ne'ebá, ne'ebá, ne'e komemorasaun. Ita-boot haree konvite ne'e ka lae. Bele iha lamentasaun ba komisaun ne'ebá, labele kahur. Ne'e 20 de Maio. Tanba sira imi kahur 20 de Maio ho ne'ebá. Ne'ebá lansamentu ne'e 20 de Maio. Tinan ida-ne'e Timor-Leste aleinde komemora aniversáriu loron restaurasaun independénsia ba dala 24, ho serimónia isar bandeira iha fatin istóriku Tasitolu, iha parte seluk, iha mós realiza espozisaun imajen rezisténsia iha Portu Dili, ne'ebé hamosu preokupasaun públiku. No mós iha 20 de Maio, parte loraik, Governu Timor-Leste mós halo lansamentu fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun Dili International Convention Center iha Portu Dili. Adriano Verdial, Lamberto da Silva, GMN.